Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Jeremias, Kapitulo 29, versikulo 11. Siyakla ang ti makaammo kadagiti planok ama ipaay kada kayo. Planok amang parangay, asaan kit di amang didigra. Plano amang ibanag, itinamnamayo iti masakbayan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sa dino ti papanam, anya day ta igbilam, Awan bibiyang mo. damdamagak laeng, anya ket ti kusilap nan. Ay na, saan mo arurudan day takabsat mo, tamapan agaplay iti trabaho. Anya? Agaplay ka iti trabaho? Kas ka namang insulto. Pababaan a pangatun nakakitaan sa kantong katawan. Kasta ti mapan agaplay iti trabaho? Nagsiga kamutan? Naka-jeans ka naka-rubber shoes? Awan bibiyang mo. Inak man laangan. Ay, say-saya ato ma. Ilibre na kami no maawat ka. Sapay ko mga rod, ta maawat ka. Apay nga da ka dito paradaan mi. Agpaituludak kumakan ka manong. Sa dino ti papanam? Mapan nakagaplay iti trabaho. Sika nga ro ti mang gasolina iti tricycle ko Ha? Ay sus, nalipatak samot gi wallet ko iti balay. Sana mabalin nga itulod ka. No awan gasolina ti motor ko. Saan ka di amabalin nga ilibre na? Italaang mo. Kaya't ka nga ilibre. Ang awan nga ro kwartak apag gasolina. Unay matdaytan. O sige, mabiit lang nga rod. Inak dumawat iti kwartakin ni tatang. Nay, apay nga imay ka dito'y bangkag. Ikandak man iti kwartak tatang. Pagplitik lang ang ama panag-apply iti trabaho. Ada ay hamat kwartak. Ada akan ni nanang mo. Diyak kaya't tagsubli iti balay. Adda ni manang ijay. Kantyawan naktumanon. Aga pa kami lang. Pagaplayam aya, Iti opisina. nagriga ti mang opisina ita. Dito'y kalaangan bangkag. Tatulungan nak nga agmula. Diyak kaya't. Anya kayo matan tatang. Mayat ti agbangkag, anak ko. Ta dito iti pangalalaan may kaninanang mo iti pagbibiyag tayo. Ikanda ko na iti kwarta. Tani agururay ni manong iti paradaan. Ay, may samat dahi takabsat mo. Kayat na ti agman maneho iti tricycle ng ti agbangkag. Kasano no agpamilya, agbiag da nga ta, no kastala ang ti pagbirukan na. Maanya ngay anak ko, ada ka din na biro ka maatrabaho. Saan nyo nadamagan? Nay, apay ngay amarurod ka kat nagmalmalom ka anapan nag-apply. Sa anak-anapan. Anya, anya ngay tinaramid mo. Awan kwarta. Ay, mas daawak mo't saan ka mo't ngamin adimawat anak ko. Kasano? Adamot ni manang. Nagadun tumanan ti mangag ko. Apay ngamin ay adengdenggam ti bagbaganaken ka. Punamlan asino da akalaingan. Namin ano ka ngaminan ang nag-apply iti trabaho. Di ka mo't lamaaw-awatan anak ko. Ay nananang yak kaya tagbangkag. Ngumisitak tumanan. Umisam ka ngamin Rumbeng anaragsaken positibo ka iti panagbiag. Ay nananang didak ka di isuro. College graduate ta. Ay na, uray no naggraduar ka anak ko. No nakasungsungit ka maut. Dandani di mo pa'y amo ti umisam. Makabiro kak tulat na iti trabaho. Ay kat nasaya at da itapanunot mo anak ko. Saan ka basta-basta maupupay? Ngem, napatagmat tila nga. Ag-lipstick ka ngamin akin, ag-makeup ka mo't anak ko. Ay nananang, adula amin. Sapay opisina ti kayat mo apag-applyan. Personalidad ti biruken da dita anak ko. Ay, manay ka.
Si makit manan ti sikat ko. Tanagmalmalamak ije bangkag. Sa anak-anak kapanan ijay, talaga dumot ngamin ti bisita itay dito'y balay. Imay pa'y ni Mere. Anya manan ti naramid na dito'y balay. Imay imutang iti kwarta. Ipa-check up na kanon nila kay na. Ay, ilutam man kit diti bukot ko. Ay nalakay, agpipikal to'y imak. Ni Vanessa ti ayabam. Vanessa! Umay ka man! Apay, tatang. Ilutam man ti bukot ko. Nabanugak. Nasakit ngamin ti bukot ko. Dumaw-dawat ak iti kwarta kada kayo. Didak pa ikan. Ita, agpailot kayo. Ay, Kunakmat ngamin ken ka. At dumawat ka kan ninanang mo. ay nalakay. Awan mo't lati maitad ko kunkwa na ata inutang ni Mere. Siyak ko mga mintinik kanyo ananang tasyakdag kasapulan. Nilatan manang tik ikanyo. Ay, unay kalakit din anak ko. Makastrukak tula iti trabaho ka. Saan kayon ton nga am mo? Anak ko, itulod mo man ni Vanessa iti ile. Tamapan gumatang iti agas ni tatang mo. Ay, masapol nga agplete ah. Huwag ka day. Kaano kami aya nagpalibre mo't kan ka. Ayan nga rod ni Vanessa. Vanessa! Umayan! Apay ngamin aya adi mo intulod iti kalman ama pan agbirok iti trabaho na anak ko. Nagipulong man gaya man. Tulungan nyo ka di day takabsat yo. Patsem mo ta makastrak iti trabaho na ita. Nakasupsuplada, di pa umisam. Siyak manin ti pagtungtungtungan nyo. Pudnumat nga mina. Ala, saan kayo nga agrire? Mapan kayo, tanay. Awan tumaron ti amayaw, kat nasakit ka na unji bukot na. Unak man no nagtubon dagiti mula taan natang lakay. Saan mo't gayam? Ay, ado tinatay amula. Gabutaawan matudo na. Manmano tinagtubo. Ay na, sayang manan ang arun tinagastos ta. Sapay nagngina ti abunaw. Ay, Lugi man nga rudan. pudno day ta bakat. Sapay nagado nga utang ababayadan. Jack amo no kasano ang makabayad ta. Manay nayunan laeng ti interes. Tasan tapay mat anak nga bayad. Ay, jak kayatan a panunutan day ta, lakay. Bagman ta nakaluto kan, Vanessa. Sa anak ngamin arimuar nanang. Awan mo't kwarta. Papanamanan aya. Agaplayak ko maiti trabaho ah. Ay, nagadun ti utang tayo anak ko. Basit ti maapit ita. Taatidog ti panawan ti tikag. Natay dagiti imulan ni tatang mo ije bangkag. Ni, kunak man no nagtubo da amin. Ay, awan anak ko. Dakitak itay. Isumot gayam ti parikot ni tatang mo dayjay. Gusto ko man dan trabaho. Tapno matulungan kayo. Kumaa, tasi ka lang arod ba't inakagraduar ka na kayong agkakabsat. Kasano mga amin. Nilatan man ang tik-ikan nyo iti kwartana. Kaasid amot ngamin anak ko. Naglaing asumao. Awan mo't gayam kwartada. Iso nga rod ako nakkan ka, adi mo ipangpangag di kabsat mo. Aramidem ket di akaret, dagiti ibagbagana, tapno ad-adda nga agpursigi ka. Ay na, kasla kayat kun nga ilimbangan dagiti umiagsinger dito ibalay, lakay. Apay nga ilang mga amida. Kasaritam kit di idaa. Ibagam itinasayhaat. Tapod numat. Nalugi ta. Mabainak nga rudan. Tatang, nanang, agbiyahe ak inton bigat. Ha, Sa dino ti papanam. kan, asino nga iti kaduami dito ibalay no pumanaw ka? No adayo ti papanam. Saan ka amabalin a pumanaw? Wen nga rod, apay anak ko, di mo aya madamdamag dagiti krimen a mapaspasamak ita. Ay nananang, tatang, palubusan dakman wano saan. Mapanaklat ta. Masapol ang makabiro kak iti panggadak tapno matulungan kayo.
Apay pailaang nga umadayo ka. Tano dito'y pailaang, saan ka na makabirok iti trabaho? Ijay tukit din adayo a lugar? Ala, palubusan tan lakay. Total, saan matan a minor de edad ni Vanessa? Amom nga ron ti aramidem no umadayo ka, Vanessa. Amom ti makikadwa. Wen, amok dagitan, tatang. Iso nga umutang kayo iti kwarta nga usarak. Tano makastrakak iti trabaho, saan kayo abaybayan? Nanang, sa dino man ang tinapanan ni Vanessa. Awan man hindi to'y balay. Saan mon abiroken di kabsat mo? Napan ka di manin nag-apply iti trabaho? Di la maumuma. Manon akumpanya tinang reject kan kwa na. Baybay anyo kadilatan. Baliwan na kumati style na nakasungsungit. Hindi pa'y agpapintas. Binagbaga akmutan. Ay, sapay la kumanta at na mga lakon kwa na. Nalaing mat ka di kabsat yaw. Iso nga rod, anak katurpos iti panagadal na. Isulaang ata ada supsuplada na atalaga. Umay kuman panayonan jay utang ko, nanang. Ay na, anak ko, awan kwartami kan ni tatang mo. Nataypay dagiti mula mi anatang. Ay, unay mo tan, nanang. Awan atalagat kwartami. Agsasaruno pa yan dagiti umay agsinger kada kami. Tatang, nakapoy ti pasada ita. Manmano ti pasaheros. Kunak ngamin kan ka at tulungan naklaangan nga agbangkag. Apay ngamin ay alikliklikan yo ti agbangkag. Sika, lalaki ka. Napigsa ka. Apay adi mo kaya ti agbangkag. Muyumat nga idi pa ilang ajak kaya ti agbangkag. Nukasta nakapoy ti pasada. Tulungan naklaangan. Jak nga rod kayat. Saan ka apilitan? Ang adun ti utang may kaninanang yaw. Saanan ada kami ti pagdawatan yaw. Tada kami ti rumbang adumawat kada kayaw. O anya ngay, adan damag yo ni Vanessa? Awan pa'y nga rod, anak ko. Kitaan nyo dayta. Imadayo, asaan mo't anairwam nga umad-adayo. Amangan mo't no anyan tinapasamak kan kwa na. Kadwa na mo't kit di dagiti gagayam na Saan mo't nga agmaymay sa pimanaw. Ginlalaing tumot ngamin. Kas karina aya ngamin ti umadayo. Barang ada swerte na iti papanan na, anak ko. Dayjay akinasungid na? Ay, awanlat ammo ko, nanang. Kaya't na kami nga minatulungan kan ni tatang yo. Amangan, no da kayo pa'y titumulong kan kwa na. Ay, ikarkararag ming arod. Asapay kumata agbaligi mo ten, anak ko. Kwartaman, Dona. Ay, di na ko may dawdawatan. No igatang muntumot laang iti arak. Saan ka nga ikan? Arak kaya matigatangak. Wan, amok nga arak tigatangam. Si Kapay. Inakagpa-doktor. Ay, sa anak amamatikan ka. Inaramid mo da ita idin. Impambar mo nga igatang mo iti agas mo. Ngam igatang mo matgayam iti arak. Nagimot kan? Uray, anya pa iti ibagbagam. Saan ka nga ikan? No kayat mo, mapan ka dumawat ka dananang kuntatang. Pagpa-doktor ko nga rod. Ay, mapan ka dumawat ka dakwada. Lakay, imawag ni Vanessa. Anya nga iti kunana. Kumusta matan ija ayan na? Ada ka nun trabaho na. Ay nasaya at ano kasta? Kan nasisingpot ka no dagiti naamam mo na agagayim na ijay. Ibagamtaan anusan na. Kat kunana, nga ti umuna ka no asweldo na kat itid na kadata. Saan natapay lang a panunutan? Ununan na kindete pakasaknan na. Diyak pa'y laong umay dito'y balay. Tamabainak kadagiti nakautangan nyo. Nay, apay ko maamabain ka ngay, kat ininot kami mat amakabaybayad. Adda pinagbayad yo?
Adda impawit ni Vanessa. Di nakman rabakon akasta, nanang. Saan ka magrabrabak anak ko? Pudno ti bagbagak. Tinungpal na ti Karina at tulungan na kami ni Tatang Yaw. Tulungan na kami nga agbayad kadagiti utang May. Nasaya at tinasirok na atrabaho no kasta. Wen anak ko, panagkunakot na saya at tinasirok na trabaho na, tanaragsak mo, iti panagsarita May. Lakay, naglalang to dagiti mula taanatang. Wan nga raw, bakit? Swertetan sa itaan nagmula. Huston to no agawid ni Vanessa, tamakita na ti ginastusan na abangkag ta. Dakkel to tibingay na dito'y bangkag. Ta iso amin tinaggastaos. Isumot ti kunak day ta, lakay. Talaga adakkel tinaitulong dayjay nga anak ta. Saan nalatta nalipatan dagiti Karina kadata, lakay. Naimbaglaangan tada kumpanya nagtalak iti kabaala. Oh, apay ngay, saan kayo matngagtagtagari? Nagdakkalmat ngamin tinagbaliwam. Saanan asika Jessigod ang nagsungit akabsat mi. Kan talaga nga office girl tilangam ita. Kanayon ka na nakaisam. Kahit, anyangay nga ron ti aramiden yaw. Ilutuan yun ata kabsat yaw. Ta sigurado anabanog iti biyahe. Anya ti kayat mo alutun mi para kan ka, Vanessa. Wen nga agpaiso, tapag tinulungan mi kini Donna nga iluto. Wen, da kayon ti agluto, tanabanog kami ni Tatang Yaw naggapo iji bangkag. Ayun gayam, nanang, kumusta ngay dagiti mulay, oh? Umay mo kitaan inton bigat, anak ko. Pasyar madjay bangkag tayaw. Apay, alaam ka din adagos di bingay mo, anak ko. Anya abingay? Un tasika tinaggasgastos. Iswarong banglaang nga adabingay mo. Ay natatang, usarin nyo kitdi tapno makapagbangkag kayo manen. Ay, naagyaman kami kan ka, anak ko. Kasla kayat kumananday agbangkag Tulong ako ni Tatang. Hindi pa ilaang kumaa. Nakapagpanunutak nga rudahin. Ay, kat, selebraran tayo nga ruday ta desisyon mo, anak ko. Ha? Selebraran tayo pa iti panagawid ni Vanessa. Nagsubli si babaligi. Saan nakaapaayan ti Diyos kadagiti nasayaan, apanggap mo iti biyag. Tati ama, ipaay na ti para iti pagsayaatan ti anak na. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPPC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.